en plezir pour zwenn ou la bomaten. Nou'n ariv dan topik konversasyon, parey mon ti'n dir pli boner, nou zwenn avek portparol Lazans Servis Tenny Dife la bomaten. Sa se byensir Msye Jones Madeleine, ki nou pou regard en pti pe bilan 2019, ki mannyer in tret zot, ki kantite ka dife ki zot in asiste pandan lannen 2019. Alor, fer parey labitid, telefonn nou lo nimero telefonn 428 97 64 e si oule text nou, fer li lo BZS 252 01 70. Nou a ganny tou ou sizesyon, menm kestyon ki ou annan la bomaten pour Msye Madeleine. Alor, ou ki dan lakour, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Madeleine, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va la bomaten? Tre byen, mersi. Pa fatige? Non. Ase kalm. Ase kalm, en? Wi. Zisteman, Msye Madeleine, nou'n envit ou, nou pe koz lo bilan 2019, ki mannyer in pase pour zot. Zot en lazans ki tre, tre, tre bizi, si mon kapab dir. Alor sa, ki mannyer in pase? In enn ki trankil oubyen ou pou dir i en pti pe lo balans? OK, si mon koz lo lannen 2019, mon pou vwar ki lannen 2019 i enn ki'n ase kalm. Enn, bann dife lafore ki nou'n ganny call, i pa'n sa sitan en kantite. Senpleman nou'n vwar en lapli, en lannen ki'n ranpli preski antye avek lapli. Bokou lapli. Bokou lapli lannen pase. E menm dan sezon sek, nou'n vwar ki lapli in kontinyelman tonbe, ki sa in redwir en kantite bann sezon, bann ka dife ki nou gannyen. E osi, letan mon koz lo dife domestik, par egzanp, bann dife dan buildings, lakaz, sa osi nou vwar en gran abesman, kot nou vwar apepre 50 poursan. I annan amelyorasyon, sa vedir. En gran amelyorasyon, sa vedir, e i annan diferan fakter ki ede pour sa arive. Par egzanp, si nou pran lo training, lo enspeksyon ki arive, bann dimoun i vin pli konsyan lo sa danze dife, zot vin pli konsyan lo perdi zot propriyete. E letan ou get valer keksoz konmela, e sa i ed ou osi pour mazinen, pour dir, si mon perdi mon bann keksoz, pour mon al refer li, i pa pou zanmen parey. E menm ou bann souvenir ki ou perdi dan en lensidan dife, i perdi net, ou pa zanmen regannyen. E zisteman, parey, zisteman, letan en lakaz osi i brile, dizon i brile konpletman, en fanmir i perdi en bon pe keksoz, tou sa ki annan. Tou sa ki annan, si pa ganny sov nanryen. So, sa i fer ki, letan nou get lo kote bann costing ki'n arive, i fer ki, letan ou ka dife i desann, so sa, ou costing osi, lo domaz ki arive i desann. So, lannen pase, mon kapab dir ki vreman kalm, e nou pa'n vreman annan sa kantite lensidan parey lannen 2018. Ou annan statistik lo konbyen dife pour 2019 zot in asiste? Ka dife? Ka dife lakaz, nou'n ganny 27 ka. E dan sa 27 ka ki nou'n gannyen, i apepre 5 a 7 ka ki sa landrwa in detri net konpletman. So, en keksoz ki mon pou dir, se dimoun i vin pli aware lo ki mannyer pour protez zot landrwa, e osi zot vin en pe pli konsyan letan zot ganny en lensidan dife, zot call fire brigade ase vitman. E nou vwar ki letan nou ariv dan en landrwa kot i swa dife konmansman, i pa ganny sans propaze, e la nou ariv boner, vi ki en dimoun i call nou ase boner. E zisteman, letan nou pe koz lo, parey ou, ou en portparol Lazans Servis Tenny Dife, anmenmtan mon kapab dir ou en zofisye tenny dife, parski tou dife ki arive, osi ou donn lanmen, ou al lo scene, e zis donn nou en pti pe, akoz ou krwar teamwork i enportan? Teamwork i enportan senpleman pour kapab, tou travay ki ou fer, pour ou kapab fer li byen, fodre ou travay ansanm. Si ou napa linite, zanmen ou travay pou annan akord, se kanmarad. So, se sa ki i fer li vreman enportan ki nou toultan reste konman en lekip, me en lekip ki parey en fanmir. Savedir i annan lavantaz. I annan en kantite, kantite lavantaz ou pou annan letan ou travay konman en tim. Ou, si ou konpare avek en tim foutbol. So, kolektif. Wi, si ou pa travay kolektif, ou pa pou zanmen kapab achieve ou goal. Se sa ki fire brigade, menm ki ou annan diferan seksyon, sa bann diferan seksyon i vin konman en sel tim ki konplimant kanmarad. Si ou fire safety i pe mars byen lo standar ki merite, risk dife i diminyen, e letan risk dife i diminyen, dimoun ki dan loperasyon i annan mwens lensidan pour li atenn, e anplis ki letan ou travay prevansyon pe mars byen, ou konnen ki mannyer pour deal avek en sitiasyon bokou pli vit, bokou pli fasil. Letan ou dir deal avek sitiasyon osi pli vit, pli fasil. Zisteman, zot kalite louvraz i enn ki anmenn, ou deal avek bokou stres. Si mon kapab dir zot deal avek, ki mannyer zot arive konmsi pour zot kalme e reakte vitman dan bann ka dirzans? Anyway, dan training ki nou fer, Dan diferan kalite training ki nou fer, nou annan training ki nou fer practical training, ou annan training ki ou fer dan laklas, ou asize ou koze, e nenport tou lensidan ki nou fer fas avek, letan nou fini, nou sipoze fer en postmortem, vwar kwa ki'n al mal, kot nou bezwen aranze, ki bann keksoz ki nou bezwen readrese letan nou ganny lot lensidan. So, se sa ki ed nou, mon kapab petet reste kalm, e par egzanp osi bann lensidan ki nou fer fas avek ki petet ki en pe tap ou sikolozikman, nou, ladministrasyon i vwar sa nesesite pour rod sikolog deor, pour vin asiste, pour gete ki mannyer nou zonm i ete mantalman, fizikalman, fer sir tou keksoz i pe mars byen, mon kapab dir. Sa vedir zot ase ekipe? Ase ekipe dan term desizyon ki ou pran, wi, ou ase ekipe, me selman parler i fer ki lo kote lekipman ki nou annan, i pa parey. Nou bezwen travay avek sa ki nou annan. E letan ou travay avek sa ki ou annan, ou bezwen pran plis prekosyon avek sa ki ou annan ki i pou ed ou fer desarz ou responsabilite pli byen, mon kapab dir. Sa nou pe dir lekipman, what about bann pli lekipman ki pli spesyalize? Zot annan ase? OK, lekipman spesyalize, nou napa vreman en kantite. Par egzanp, si ou pran lensidan pour kemikal, la pour le moman nou napa sa kantite lekipman pour deal avek en lensidan kemikal. Me selman nou toultan met devan tou keksoz ki nou bezwen. Nou met devan, nou demande, me selman tou sa la i depan lo bidze ki lazans i gannyen. So, si permet pour nou kapab aste serten keksoz, then nou fer li, me selman, i annan bokou de fwa nou vwar ki nou pa pe gannyen. E parey, si nou get nou bann masin ki nou annan, nou bann masin i ase aze. I vye konmsi? I vye. Menm ki ou pou vwar nou masin, i masin nef lo semen, nou mentenir li lo en nivo ki... Akoz ki bon, masin pa bon. I pou mars byen. So, nou masin, mon kapab dir nou annan de masin ki annan 27 an, ki ankor pe roule. E nou annan nou bann lezot masin Mercedes ki annan plis ki 15 an pe roule. So, i annan bann defayans ki ou bezwen, ou maintenance i bokou pli o ki ou pe ekspekte. E nou bann masin i vreman gro, e landrwa ki pa arive. Erezman nou ganny bidze lannen pase pour nou kapab aste de pti masin ki ankor an konstriksyon, nou sipoze ganny sa lannen la. Sa lannen 2020 la? Yes, 2020 la. E pandan lannen 2019 osi, eski i annan en moman ki zot in vwar, ki zot in ganny bokou ka dife dan lenstans, enn deryer lot konmsi, ki zot in vwar, ou zot bezwen asiste enn deryer zot, enn ozordi, demen, enn deryer zot? I annan de fwa kot ou ganny lensidan enn deryer lot. Par egzanp, dan aswar, ler ou kapab ganny de, trwa lensidan. E si mon pran sa, si mon pou koz lo sa lannen la, sa premye lensidan nou ti gannyen, nou ganny sa dife an montan Anse Royale, Mon Plaisir. Apre, an menm tan ki nou ganny sa call avan 8 er, nou ti ganny call aksidan anler Providence, kot sa i met presyon lo, wi, sa wikenn ki'n pase, i met presyon lo nou lafors, ki vi ki nou napa bokou dimoun, e menm ki nou pe demande, nou pa pe gannyen sa kantite dimoun ki nou bezwen, e menm nou pa pe ganny bidze pour nou kapab accommodate lakantite recruit firefighter ki nou ti a kontan gannyen. So, tou sa i met bann presyon lo nou ki nou bezwen parey annan dimoun ki pe travay an plis, ki mantalman zot fatige, fizikalman osi zot fatige. E zisteman, tan ou pe dir zis parey sa, aksidan pa dife, plito aksidan transpor ki arive, zot deal avek sa bann keksoz osi, e zot bezwen al osi, zot fer bann zafer koupaz, tou bann keksoz. Yes. So, tou aksidan ki arive ki en dimoun i pri, byensir nou bezwen lasistans fire service pour retir sa dimoun. E tou sa la i bann lekipman spesyalize ki nou bezwen annan, ki pour le moman pa tou ki pas parey nou ti ava anvi. So, i met en kantite presyon lo nou ki nou vwar nou bokou pli, ou kapab pli tarde. Letan ou lekipman pa pe mars byen, ou vwar ou pli tarde pour tir en dimoun ki'n pri, e pli ou pli tarde, pli son sans sirviv i diminye. So, sa i en keksoz ki nou bezwen travay for sa lannen la, gete ki mannyer nou kapab amelyore lo nou servis ki nou pe donnen. Menm ki mon trouv li ase o nivo li, me selman i annan bokou pour nou fer ki amelyore. Zisteman, sa lannen, ki nouvo lapros zot krwar zot devret pe vin avek pour kapab amelyor sitiasyon, bann sitiasyon ki'n pase dan lepase? I annan keksoz ki nou ankor pe lager lo la, e eski ozordi nou ankor pe lager lo la, pour nou ganny en bout later pour fer training pour nou bann staff, ki nou ava kapab vin pli profesyonnel, kapab pli azour avek bann nouvo lekipman e devlopman ki arive. So, me a se moman kote zot pe fer training? Nou pa fer gran training, nou fer training lo stasyon ki nou annan lespas, e letan nou annan nouvo recruit, nou annan menm bann training ki nou al kot Lakademi Maritim, kot nou servi zot lenfrastriktir pour nou kapab train nou bann nouvo recruit, e pour nou, nou napa lespas. pour nou kapab fer training ki nou ti ava anvi fer, e nou vwar ki nou bezwen anvoy nou bann staff aletranze, e pour anvoy staff aletranze i kout en kantite, dan plas train 20 dimoun, nou bezwen train zis trwa, kat dimoun aletranze. E sa i en konstrent lo bidze ki nou gannyen. So, si nou ti annan en bout, en bout pour zot, en bout pour nou menm, kot nou ti kapab annan lenfrastriktir parey, nou ti pou vwar pour dir nou firemen ti pou bokou pli aprann dan training ki aprann on the job itself. E zisteman, letan pour vin en fireman, en zofisye tenny dife menm, ki devret pe annan dan son posesyon pour kapab dir, pour dir la, li en zofisye tenny dife? Ki devret annan dan son posesyon? Normalman, nou train en dimoun pour 6 mwan. Me selman avan i vini, ou bezwen ranpli en form, fer sir ou annan serten, ou annan en nivo ledikasyon, e ou fizikalman ou fit. Nou pa kapab pran en dimoun ki annan serten, ou pa kapab pran en dimoun ki malad leren, ou pa kapab pran en dimoun ki ganny maladi respiratwar, akoz nou servi, nou annan bokou dife, e nou annan bokou kemikal ki nou fer, ki nou enterveni. So, si ou annan serten maladi kronik, ou pa pou kapab ganny aksepte dan fire service. Akoz demen ou pou met ou a risk kot ou menm ou kapab perdi ou lavi dan plas sov en dimoun, ou menm ou ki pou perdi lavi. So, nou bezwen fer sir ki nou menm nou fit fizikalman e osi mantalman. Etan ou'n koz zofisye, ou'n koz napa ase dimoun, kantite zot ki annan, ou pou annan statistik? Pour le moman, nou annan 178 staff ki pe travay. Staff. Staff an tou, tou ansanm. 178. E sa 178 i konpri La Digue, Praslin, Mahé, nou dir Mahé, Anse Boileau osi ki anvil. Bann lezot, tou stasyon. Wi, e nou vwar nou pe travay avek en lekip petet 12 dimoun aswar ki pou kouver, ki pe responsab Mahé an antye, ki fer ki i pa ase. Etan nou get Praslin, Praslin ou annan ou petet senk, set dimoun ki pe travay aswar, e tou dimoun ki la lo stasyon, i reste on call. E menm La Digue osi nou vwar nou ki kantite dimoun ki travay i pa ase. E si par egzanp, dizon dan en lannwit, ou ganny alarm, i deklanse, de ka dife an menm tan, ki mannyer ou fer pour kapab deploy ou bann zofisye pour asiste tou le de dife an menm tan? OK. Pour le moman, ki nou'n fer, nou'n set up en fason ki nou annan en lalis group dimoun ki reste lo standby, e sa dimoun ki pe fer watchroom, pe reponn telefonn, i annan sa lalis. E tou sa bann dimoun i konnen pour dir sa semenn la, mon sipoze on standby. So, nenport ki lensidan ki arive, ki mon deploy premye masin, deswit sa bann dimoun i ganny apele, e bann ki pou osi arive vitman, e la, si nou ganny lot lensidan ansanm, i ale. Si mon pou retourn lo lensidan ki nou'n gannyen preski ansanm, nou annan, ti annan sa lensidan Au Cap ki ti arive. Kot ti annan dife, an menm tan ti annan dife Mont Royal, kot ti 7 minit diferans, kot ti annan zis trwa dimoun ki ti al lo sa lensidan Mont Royal. E sa ti ganny asiste ankor en pe avek bann dimoun ki ti retourn lo stasyon. So, ozordi, si ou ganny en major lensidan, par egzanp, en gro dife, ou pou deploy ou 10 dimoun. Ki pa ase. Me selman, an menm tan, pou reste ou zis de dimoun lo stasyon. E la, a sa moman la, normalman, konbyen ki devret pe ale? Normalman, i tou depan gravite dife. Konpran, nou deza annan nou prosedir an plas, kot kantite dimoun, dapre lensidan ki ale. So, si nou pa, nou pe bezwen dimoun, deswit nou pou call bann dimoun ki zot bezwen desann. E la nou fer laranzman pour annan plis dimoun lo standby. E an menm tan, si bezwen dimoun lo sa lensidan ki'n ale, la nou ogmant lakantite dimoun ki nou bezwen. En ta travay, Msye Madeleine. Yes, nou vwar nou pe large en kantite. Menm dernyen fwa, letan nou ti fer sa legzersis anvil, ansanm avek DRDM, nou vwar ki sanmenm sa tim ki ti al dan legzersis, depi 5 er ziska 8 er diswar, e ler zot fini legzersis 8 er diswar, ariv lo stasyon, 30 minit pli tar, zot ganny dife kot Eden, kot ou vwar menm, sa menm group dimoun ki zot fatige. Zot menm ki pe travay menm. Ou vwar ki sa nou firemen parey, i fatige en kantite. Akoz lo lakantite dimoun ki ou annan. So, me selman, si nou vwar nou pe ganny bokou plis lensidan, nou bezwen relieve sa bann dimoun, petet lezot rest, nou annan en lot group dimoun ki kapab vini standby, apre nou bezwen retourn back to normal, ki fer travay en pe difisil parey. Bon, lo dife batiman li menm, kot i annan en dife, letan zot in ganny alarm, zot pe al response. Ou konnen mannyer dife i propaze, ou ki ou pli konn dan sa domenn, ou konnen ki mannyer dife i reakte. E ler zot pe antre dan sa batiman, kwa ki zot deza konnen ki zot pou ekspekte? Parey ou pa konnen ki ou ekspekte. So, letan ou pa konnen ki ou ekspekte, ou bezwen antre dan tou proteksyon, maximum proteksyon posib. Se sa ki ou bezwen antre dan ou lenz, dan ou tunic, ou helmet, en breathing apparatus lo ou ki ou pa pe respir nenport ki kemikal ki kapab ganny release akoz ou annan diferan materyo ki ganny mete dan en landrwa, e sa bann materyo i annan ki toksik, so, me tou lafime i toksik. So, i annan kemikal ki ou pral respire, ki a touy ou deswit. So, i enportan ki nou protez nou maksimonm posib letan nou pe antre dan en ensidan, e apre ki ou'n antre, la ou kapab vwar pour dir, bon, OK, la i annan tel keksoz, tel keksoz, nou bezwen pran tel prekosyon, tel aksyon an plis mon bezwen fer. So, sa i bann prekosyon ki nou bezwen pran, ki nou protez nou staff, mon kapab dir. Apre, en lot keksoz osi ki enn ler nou koz lo la, se sa bann false alarm. Zot ganny bokou false alarm? Pour lannen 2019, nou ganny nou kat false alarm. I alarman, senpleman akoz i annan dimoun, mon pa konnen zot zis akoz zot fer li. Akoz dimoun i fer sa? Petet zot anvi war kanmiyon kot i pase, me selman san mazinen pour dir, letan mon pe call, mon pe dir i annan dife tel landrwa, san mazinen pour dir dife i kapab pran kot ou menm, i kapab pran kot en ou fanmir, i kapab pran kot en lot dimoun, ki sa dimoun pe perdi tou keksoz, dan krwayan ki ou pe zis pe zwe. Letan nou al dan en dife, nou al maximum at a safe speed pour nou al dan landrwa. Me i pa vedir ki nou pa kapab fer fas avek aksidan. E parey nou pou vwar, nou'n perdi nou de kanmiyon, de kanmiyon in fer aksidan dan lepase. Enn in savire, enn in mont lo sa, nou annan ankor aksidan ki'n arive dernyen fwa la. So, sa i bann keksoz ki en dimoun pa pe met dan son latet pour dir, be, sa bann dimoun pe travay, i annan responsabilite pour li desarze, me letan ou pe fer bann lapel parey, i met zot menm a risk aksidan, a risk lanmor. So, annou mazin lezot dimoun, mazin konsekans ki lezot dimoun i kapab fer fas avek. E letan zot ganny sa bann false alarm la, zot mannyer zot respond, zot ale lo scene, e once ki zot in ariv lo scene, vreman napa nanryen, ki mannyer zot deal avek sa bann keksoz? Tou calls ki nou gannyen, nou pran li konman en emergency. Tou calls ki nou gannyen, letan telefonn i sonnen, nou pran li konman en emergency, nou lev telefonn deswit. Letan dimoun i call ou par son lavwa, par ton lavwa, ou vwar parey vre i annan en ensidan, e ou deside pour ou ale. Ou pa kapab dir napa nanryen. Akoz parey, si ou dir napa nanryen, vre i annan en ensidan, sitiasyon i agrave. So, tou lensidan nou ale, nou al attend pour nou fer sir ki napa personn ki a risk, napa personn ki pe perdi son propriyete. Me selman, i domaz ki en dimoun i deside anvi zwe avek fire service, mon kapab dir. E ler zot in arive, zot napa, vreman napa ti en false alarm, zot retourn stasyon, ki mannyer i ganny deal avek sa sitiasyon? Nou fer letour, nou rode kantite. Parey ou kapab perdi 1 erdtan, fer letour, rode partou, mont anler, mont, fer bann pti semen ki ou pa sipoze, e ou pa vwar nanryen, so letan ou tournen. Ou bezwen konfirmen ki vre i en false alarm selman. Ou bezwen al lo sa lensidan, ou rode, al dan sa landrwa, ou rode kote si vre i annan sa lensidan oubyen non. Letan ou ariv dan landrwa, fer letour partou, call lapolis, bezwen deploy fire brigade, deploy lapolis, lapolis i fer son patrol li osi, rode si vre i annan lensidan oubyen non. E letan nou ariv lo stasyon, nou bezwen pran, rod sa nimero telefonn ki nou'n gannyen, nou refer sa nimero telefonn avek, refer li avek lapolis ki lapolis sipoze kontinyen son investigation pour rode lekel sa bann dimoun ki pe call e aksyon i sipoze ganny pran avek sa bann dimoun. E letan nou pe koz lo servis tenny dife, ou konnen partou, partou osi, mondyal, dan lemonn osi, nou vwar toultan i annan sa group, nou kapab dir brigad, bann dimoun ki travay volonter, ki toultan la, pare pour ed zot. Zot osi zot annan isi? Nou ti'n demande pour met dan bidze pour nou annan servis volonter, me ankor sa pa'n ganny bidzete. Pa'n ganny aprouve, sa ve dir? I pa'n ganny aprouve. E nou ti pe konmans sa lo kote Praslin, La Digue, akoz nou ganny bokou lensidan dife lafore. E nou ti pou bann dimoun ki, nou ti pou fer sa lo bann dimoun ki deza firemen ki'n kite, ki ti a kontan la konman en volonter, donn en asistans. So, me nou, pour le moman, nou pa kapab fer nanryen, me selman, keksoz mon kapab dir se ki tou dimoun ki en fireman, i annan sa leker, sa leker pour li asiste, ede. So, nou ganny sa sipor avek zot, sirtou dan sa rezyon letan i annan lensidan dife. So, sa nou vreman apresye, me selman nou ti pe esey fer fason nou kapab annan en group dimoun ki, nenport ki distrik, kan nou annan en lensidan, zot kapab asiste nou. Me selman nou, pour le moman, nou pa pe kapab fer li. E parey nou dir, nou annan emergency brigade ki sa i avek team distrik, mon kapab dir, si letan i annan lensidan, pa vreman lensidan dife, me selman bann lensidan dezas, ke nou ganny zot pour asiste nou. E savedir letan zot deplwaye pour zot al lo en scene kot en lensandi in arive, zot SFRSA li menm, napa okenn lezot partner, okenn bann lezot dimoun ki pe al ek zot pour donn zot sa sipor? Pour nou tenny dife, nou al fireman. Me selman ki fer, i annan defwa ki nou bezwen lasistans nou bann partner ki travay avek nou. Lo kote, par egzanp, nou fer fas avek en gro dife, kan nou bezwen lasistans, DRDM i asiste nou, lapolis i asiste nou, e nou annan lopital osi ki vreman close avek nou, kot si nou annan en lensidan ki vreman grav, toultan nou ganny lasistans, kot ou annan en lanbilans standby la, kot si annan nou zofisye ki bezwen lasistans, nou ganny sa lasistans. So, nou annan bann partner ki travay avek nou, me selman avek dife li menm li, nou pou vwar ki si nou al dan lafore, nou annan SNPA, ki osi asiste nou avek zot bann zofisye ki zot annan, Praslin, Fond Beaufait, zot asiste nou, so, nou annan bann lasistans, me selman pli ou annan plis training, pli ou annan pli garanti, sa bann dimoun pou la, la, ou konnen pour dir zot pou la. Annou pran en legzanp, par egzanp, dan weekend, oubyen an deor ler travay. Se sa moman kot ou pa ganny sa bann, bokou bann lasistans, bann dimoun ki pa travay 24 lo 24. OK, ou ganny lasistans lapolis, wi, 24 lo 24, lanbilans, ou kote DRDM ou kapab call zot, me selman bann dimoun volonter ki nou ti a kontan gannyen, ou pa pe ganny zot. Ou pa pou zanmen ganny zot pandan sa, akoz nou napa sa bidze pour nou kapab provide zot keksoz ki nou ti a kontan zot fer. Savedir, letan zot ganny en, kot zot i vin sa alarm i deklanse kot zot, kantite letan i pou pran en zofisye pour li met li pare, mon kapab dir letan, pa dir letan, plito segonn, mon krwar zot fer sa lo segonn, once ki sa alarm i deklanse, pour zot ariv lo scene pour kit stasyon, letan alarm i deklanse pour kit stasyon, kantite letan la i pran pour en zofisye kapab organiz li pour li kapab ariv laba? OK, nou letan nou ganny calls, depi sa i egziste, depi ler mon'n antre fire service, o moman ki alarm i sonnen, ki call i antre kot fire brigade, ou annan ou 60 segonn pour deal avek sa call. Pran lenformasyon, si ou annan mont lo masin, kit stasyon. E i depan distans kot nou pe ale la, sa i pou depan lo nou bann stasyon ki nou sipoze annan. Par egzanp, Anse Royale, Anse Royale pankor fini ganny fer, pankor konmans fer, i sipoze konmans fer sa lannen. E letan ou annan sa bann stasyon, Beau Vallon napa stasyon. Si nou ti annan sa bann stasyon an plas, nou ti pou ariv nenport ki landrwa lo Mahé pli ba ki 12 minit. Me pour le moman, nou vwar nou pe lager bokou pli for, nou pe ariv dan landrwa petet dan 15, 20 minit en ler, e sa i depan landrwa. E si landrwa i dan bann semen segonder, nou pe pran plis letan akoz nou masin, ou al negosye semen. Semen i etrwat, pli move. Semen i etrwat, e en keksoz ki nou ankor pe lager avek, se nou kalite semen ki nou annan. Ozordi, i pe retard nou en kantite pour ariv lo en lensidan dife. Kot nou bezwen pran plis prekosyon tou dan semen. E se kondisyon semen li menm li pa favorab pour nou masin. E sa i met nou en kantite retar osi. E tourn lo, e zisteman, ou ki dan lakour, ki pe ekout nou dan topik konversasyon la bomaten, zisteman, lo screen nou pe met enn de portre ki Msye Joyce Madeleine in arive partaz avek nou la bomaten, zot travay, ki mannyer i ete, bann lensidan ki zot deal avek, pa zisteman dife batiman e osi aksidan, parey zot kapab vwar. Alor, sa i bann zimaz ki Msye Joyce Madeleine i pe partaz avek nou la bomaten, ki degre busy ki zot busy. E Msye Madeleine, pandan lannen osi, bann lannen 2019 ki'n pase, letan ou pe get ka dife li menm, i annan enn ki ou pou kapab dir, konmsi tou bann ka ki zot in, met 2019, ki zot in asiste, i annan enn ki ou pou kapab dir konmsi in mark ou, konmsi ki i difisil, en pti pe difisil pour oubliye, konmsi? La pour le moman aktyelman la, mon mazin sa, pa vreman, en. Pa pou tro mazinen, me selman i annan bann lensidan ki mark ou, ki ou santi serten keksoz, e parler ou bezwen asize, mazin, asize, mazin ou menm ou, ki mannyer ou fer fas avek bann lensidan. So, e mwan osi, mon'n fer fas avek bann lensidan, mwan osi, personnelman, kot i... Ou ganny bann latak parler ou, latak personnel avek bann dimoun an deor? Wi, ou gannyen, me selman mon pa fatig mwan avek sa. I annan dimoun ki kapab eksplik zot, zot konpran, i annan dimoun ki kapab eksplik zot. Zot focus lo zis zot pwen ki zot met devan, zot pa mazin bann lezot keksoz ki vin avek, me selman. Zot pa war sa gro plan, zot fer zis bann pti detay. Bann pti, pti, pti keksoz zot fer, mon pa fatig mwan, fransman, ek bann keksoz ki fer, ki mon fer sa. Me selman, si leta, mon pe koze, annan en lensidan vre ti mark mwan, dife Saint Louis, anler, an montan Saint Louis, avan lanbasad Sinwa. Ti lannen pase, a? Wi, ti annan en dife kot ti pre dan lakaz ki, letan mon ti arive, kantite dimoun ti dir mon sou, mon isi, mon laba, tir mon lo scene, menm E keksoz ki sad ki ti arive, se ki menm zofisye lapolis ki ti fer mwan sorti, se sa ki mon ti vwar rezon pour mwan al fer tes pour prouve pour dir mon pa ti so. Me selman i en keksoz ki retard ou travay, ki met ou an retar, letan ou pe vin ed en dimoun ki dan detres, e sa zour ti en zour Dimans. Ti en zour Dimans, mon ti dan mon off duty. E dan mon off duty, mwan osi, mon imen, mon annan lavi sosyal. Me ta lobligasyon lakour pour fer. Wi, me selman mon ti pe rann sa servis, asiste en dimoun, e mon pa ti so. So, mon demann bann dimoun pour aksepte lasistans ki zot gannyen. Kot letan i annan lensidan dife, nenport ki zofisye fireman, ki fireman, i pou le vin ede. So, petet sa moman i ti off, me selman, si nou vwar en dimoun pa kapab, nou retir li. Me i annan dimoun ki kanmenm, i annan sa ou bezwen sipor, so, ou bezwen aksepte sipor dimoun ki vin ed ou. Mwan, enn ki vreman, e mon krwar pour lezot dimoun osi, zisteman, Vincent osi pe dir mwan la bomaten, sa dife ki ti arive kot SPTC. Dife SPTC ariv 2018. So, sa dife in tap nou for. Tou kote, mon kapab dir, mantalman, lekipman, in pran tou sa ki nou ti annan. Ou kapab dir, sa lenstans ki ti arive, mon kapab dir, sa bout kote in arive, konmsi nou ti andikape, lo kote trafik li menm, lo tou kote keksoz, ti annan en panik, mon kapab dir panik enorm ki ti arive. Par kote servis tenny dife, petet. Petet ti annan panik, me selman lo nou kote, nou, nou'n travay maksimonm ki nou kapab, me selman dife in pran tou keksoz. E bon pe nou lekipman nou ti annan, nou'n servi dan sa lensidan e nou'n vwar ki ozordi, pa tou ki'n ganny ranplase. Donk, nou pe lager pour nou kapab ranplas nou bann lekipman. E menm, i paraliz nou sa. Si nou zanmen nou fer fas avek en lensidan parey ozordi la, nou pou vwar ki i pran, i kapab sap nou, vi ki nou pa ase annan sifizaman lekipman. So, sa i bann konsern ki nou toultan met devan, met devan, kontinyelman met devan. Mon pa pe swete i pou ariv ankor en lensidan parey. Mon pa swete mwan osi, me selman nou toultan bezwen pare. E letan ou pare, ou kapab fer fas ek nenport ki lensidan. Letan ou pa pare, nenport ki lensidan ki pou arive, i pou tap ou, i pou tap ou for. I tap ou toultan dan weak point. E sa bann kanmiyon la, sa ki nou anmenn pour al tenny dife la, kantite zot annan la, aktyelman? Pour le moman, nou annan 10 kanmiyon. Dan sa 10 kanmiyon, nou annan sa de ki, nou annan de La Digue avek en pick-up, nou annan de Praslin, ti annan trwa Praslin, me nou ti bezwen tir enn akoz nou masin ti fer aksidan, nou ti retourn enn Mahé, e nou annan enn Anse Boileau, e nou annan senk anvil. Dan sa senk anvil, i annan de ki pli nef, enn ki en pe, ki pa tro, ki ase, i annan 5 an, 6 an par la. Me selman apre bann leres, tousala, i bann lekipman, nou bann kanmiyon ki ase vye, me selman nou, parey mon'n dir oparavan, nou maintain li, sey pour maintain li. E tanzantan ou ganny konplent avek driver ki pe drive li. Me selman nou sey nou mye posib pour nou kapab rann en servis ki Se kit li an bon eta. Kit li an bon eta, yes. E li menm li, sa kanmiyon la, sa delo i deza ladan li letan zot pe sa, oubyen zot bezwen rod en hydrant? Nou toultan fer sir i annan delo dan kanmiyon. Me selman letan ou pe al tenny en dife. Kantite minit i pran pour li desarze? 2, 3 minit? Anba 5 minit, sa delo i fini dan tank. Anba 5 minit? Anba 5 minit, delo i fini dan tank, si nou pe mal servi li. E si dife i grav, ou pe servi delo maksimonm 3 minit, 4 minit. E nou siplimant sa avek, nou annan en bowser. Nou bowser ki annan 10,000 lit delo, i kapab soutenir nou en 30 minit koumsa. Me selman nou bezwen kontinyen siplimant sa bowser osi avek delo. E nou pou vwar ki konman i annan bann housing estate ki ganny fer, i annan semen ki ganny fer, ki ariv lwen, napa fire hydrant. Ou vwar ou konmans tenny dife, enn defwa nou fer fas ek sa. Ou vwar ou konmans tenny dife, apre aret tenny dife pour re al rod delo. E letan ou al rod delo, dife i repran. So, sa i bann fakter ki afekte nou e nou ki ganny blanmen. So, al dan bann landrwa ki annan hydrant, fire hydrant, fire hydrant, napa delo ladan. E tou sa i bann fakter ki nou bezwen travay ansanm avek PUC ki i ganny amelyore, ki sa bann sitiasyon i pa vin en defi. Kot nou kapab sov en landrwa, nou ti kapab sov en landrwa, me avek mankman bann keksoz i fer ki en landrwa i ganny detri konpletman avek dife. I annan en call la ki'n antre, Msye Madeleine, i demande si zot lokasyon, zot stasyon anvil kot zot ete, si ou krwar i en bon lokasyon kot zot ete. OK, i en bon kestyon. Non, i pa bon landrwa. I dan, mon kapab dir, dan en landrwa ki kritik. Enn, ou annan SEYPEC obor ou, ou annan por obor ou, e nenport ki lensidan ki pou arive, par egzanp, i dir ou dan tenk SEYPEC, me selman SEYPEC, zot nivo sekirite ase o. E ou pa zanmen konnen kwa ki kapab arive. Me si i annan en lensidan ki grav ki arive, ou pou tou bezwen deploy, si ou ganny sans, tir tou masin, anmenn li lwen, deor, pour kapab apre retourn lo en lensidan ki'n arive. So, nou pa dan en landrwa I pa ideal. Ideal. Keksoz se plan, plan, ki mannyer ou travay ki fer li ou landrwa ganny afekte. E menm nou, nou koz Perseverance, Perseverance i en kantite keksoz ki kapab afekte ou. Nou annan lizin IOT, lanmenm la dan por, nou annan lo kote zone 14 ki annan en gran cold store ki sipoze ganny fer, ankor sa i pou anmenn plis risk. So, ou annan en kantite risk kot nou ete. E si ou ti annan petet pli desantralize, ou ti kapab asiste. Alors, main station kot i ete, fransman, pour zot i pa dan en lokasyon ideal, vi ki i annan sa bann risk tout otour li. Tout otour li. E i annan sa kestyon lafimen blan ek lafimen nwanr. Donn nou en pti pe plis leksplikasyon. Lekel ki pli danzere la? Tou lafimen i danzere. Me selman tou depan kalite keksoz ki pe involve dan dife, sa ki fer sa diferan kalite kouler lafimen. OK, so, par egzanp, dan dife lafore, ou pou vwar tou, ou dir, mon sa lafimen blan. OK, i dibwa, fey ki pe brile. Me selman letan ou antre dan en building, dan en building ou annan diferan kalite keksoz ki ganny fer avek diferan kalite kemikal ki ganny involve. So se sa ki ou vwar sanzman kouler lafimen. E sak lafimen i anmenn son danze. So, dan lafimen nwanr, dan lafimen blan, si ou pe fer 1 minit dan landrwa ki annan lafimen, ou pass out. Akoz i pe pran maksimonm loksizenn ki annan, e letan ou loksizenn i diminyen dan ou lekor, byensir, ou pass out. Se sa bann lensidan ki arive kot bann dimoun i perdi lavi dan dife, se zot respir lafimen, respir sa fumes, parey menm annan fumes ki ganny prodwi ki ou pa vwar li, ki ou pe respire, ki ou kapab perdi ou lavi. E sa i aplik pour bann lensidan kemikal ki nou fer fas avek. So, letan annan lensidan kemikal, i annan bann fumes ki ganny formen, ou pa vwar li. Ou zis petet santi en loder pi, me selman, prezan i annan dimoun ki, kwa ki pi, kwa ki pi, me i pa bon pour nou respire. So, tou lavaper, tou lafimen ki ganny formen, swa dan dife, swa dan kemikal, i toksik pour lekor imen. Pour lekor. Zot osi, zot fer fas avek bon pe keksoz, en? Kantite. Konman zofisye tenny dife. Yes. E zisteman, letan zot ariv lo en scene, dizon, de batiman, de trwa letaz, kwa ki zot determinen? Ki mannyer zot pou tenny sa dife, met li anba kontrol, oubyen ki mannyer zot pou sov en dimoun si in pri anndan? Nou priyorite, se sov lavi. Nou priyorite. Me anmenmtan, nou bezwen protez nou lavi. Si nou bezwen tenny dife kot nou pou pase, nou bezwen tenny dife kot nou pou pase pour nou ariv kot sa dimoun. So, enn, nou bezwen anpes sa landrwa ganny detri. Nou bi se tenny sa dife e anpes sa dife propaze. E anmenmtan, parey mon dir, premye keksoz se sov lavi. So, sa i rod otour sa, se rode kwa ki annan dan landrwa, kwa ki bann risk ki pou poze letan ou pe tenny dife. Si annan risk kot ou pe servi delo, dife pou akselere, e la ou bezwen servi lot means pour kapab tenny dife. So, tou sa nou bezwen met an tet ki en landrwa i kapab ganny proteze kont sa danze dife li menm. Msye Madeleine, 2019 in pase, in enn ki zot kapab met li en pti pe lo balans. E la nou'n antre dan lannen 2020, mon kapab dir, ziska Vandredi, dizon ziska Vandredi, sa premye, avan 20 zour, kapab dir, en 18 zour koumsa, in enn ki'n trankil ziska dife ki'n arive pandan wikenn. Ki mannyer ou pou dekrir sa premye 19 zour anviron? Premye 19 zour, nou ganny zis bann call, par egzanp, aksidan ki'n arive, nou'n respond. Me in vreman kalm, e avek sa lensidan ki'n arive, tou, nou pa welcome okenn lensidan ki arive. Olye ki pous zot, anpes zot arive. Me selman sa ki'n arive, i sad, i konmans lo en move not, senpleman ki kominikasyon in pa'n marse. E avek kominikasyon ki pa marse, ou vwar ki en lensidan i agrave e i detri de lakaz. De lakaz, an menm tan. Konpletman detri sa. Konpletman detri. So, si nou kapab amelyor bann keksoz, nou toultan, nou ankor pe lager, eski ozordi nou ankor pe lager, let in ganny ekrir par ti let, ki nou pa'n ganny Nou pa ankor ganny larepons pozitiv. Mon pa kapab konpran, Msye Madeleine, zot lazans tenny dife, sa ki mon pa kapab konpran, akoz ki zot napa zot emergency three digits pour zot. Sa i keksoz mwan osi mon pa kapab konpran. Akoz ki nou pa kapab annan trwa nimero ki, repons ki nou gannyen se ki nou pa kapab annan de emergency number dan en pei. I normal sa. Me selman, nou pa demann en lot emergency number, nou demann en laliny pli fasil pour dimoun kapab ganny akse avek fire brigade letan i bezwen lasistans fire brigade. E normalman, tou lensidan ki nou gannyen, nou refer avek lapolis. Akoz tou lensidan ki nou fer fas avek, nou bezwen lasistans lapolis. So, letan nou ganny call dife, nou enform lapolis, nou ganny dife tel landrwa, zot zofisye bezwen vini. So, si nou ti annan en three digit ki fasil pour en dimoun mazinen, call kan i annan en lensidan dife, ti pou bokou pli vit. Akoz pli efikas osi, non? I bokou pli efikas. E sa 999 la, ler i sonnen, kote i sonnen? Sa 999 i sonn kot Gard Santral, dan sant komann. E once ki en call i antre dan sant komann, sa bann operater ki la i sipoze pas sa call kot fire brigade. Fransman pour dir ou, bokou fwa zot pas call kot nou direk. Me i annan zofisye ki'n pran sa call, ki pran telefonn, i pran lenformasyon avek sa dimoun, kote ou reste, kote dife i ete, dan ki dife i ete, ki mannyer dife i ete. Sa bann premye lenformasyon. I pran bann premye, prezan, apre i pas sa dimoun avek nou. Letan i pas sa dimoun avek nou, nou bezwen, i perdi letan, nou bezwen sa lenformasyon prezan nou. E ou ki dan detres, ou pou fristre, keksoz ki normal, totalman normal pour ou fristre. Sa prosedir normal selman, once 999 i call, pwen dife. Kot ki livre? Si i dir dife, sa dimoun kot lapolis i pas sa call kot nou. So, once ki i pas sa call kot nou, nou pran lenformasyon, tou lenformasyon ki neseser, la nou alarm i sonnen, nou deploy masin. E anmenmtan, sa dimoun ki reste deryer i enform lapolis, nou ganny tel lensidan, tel mannyer, tel aksyon nou'n pran. Si nou bezwen lasistans lanbilans, nou call kot lopital, nou dir nou bezwen lasistans lanbilans, dapre lensidan ki nou'n gannyen. I sipoze mars koumsa. Me selman valer si kot lapolis zot pe pran lenformasyon, apre pour zot switch sa dimoun over kot nou, nou pe pran menm lenformasyon sa dimoun i konmans dir ou. Prezan, ou la, ou lo kote, ou pa kapab fristre avek sa dimoun. I dan detres li. I dan detres li, ou bezwen rod en fason pour kapab ed li, calm li down. So, me kwa ki'n arive Sanmdi? Sanmdi, dapre letan nou arive, nou, sa madanm i dir in call 999, personn pa'n pran telefonn ziska ler ki en dimoun i pran, dimoun i mal reponn li. Me nou, nou menm, nou, fire brigade, nou ti ganny call avek en nou zofisye ki reste dan sa rezyon. Zofisye tenny dife menm. En zofisye tenny dife ki reste dan sa rezyon, i dir i vwar gro lafimen pe monte an montan Anse Royale, e in call kot nou stasyon Anse Boileau. E stasyon Anse Boileau in deploy masin, anmenmtan zot call kot Gard Anse Royale, dir al gete si i vre i annan en lensidan. Letan ti lo semen pe ale, kot Gard Anse Royale i konfirmen pour dir wi, i annan en lensidan dife, letan nou arive, nou zwenn zofisye lapolis lo scene laba. E dapre sa madanm, zot ti bezwen pran transpor, desann kot Gard Anse Royale. Pour al fer konnen sa? Fer konnen pour dir i annan en lensidan dife. So, i en not ki vreman sad, kot si vreman call ti'n vin boner, ou ti kapab fer keksoz, petet menm sov en lakaz. So, mon swete i pa arive ankor, ki keksoz ki nou adrese. E nou swete sa lannen zot a kapab ganny three digits ki kapab met zot dan bon sitiasyon. Yes, e pa fer premye fwa zot ganny sitiasyon koumsa, non? Non. I annan oparavan ki nou'n ganny call osi ki dimoun ti call 999, malerezman, zot pa pe gannyen. So, i en keksoz ki nou kapab asize sa semenn la, mon kapab dir asize, zwenn avek bann lazans emergency, ki mannyer nou kapab amelyore lo sa sitiasyon, annou vwar ansanm ki mannyer nou kapab fer li. E fire brigade pour le moman, i ankor pe servi li set nimero. E si nou pran... Zis donn nou sa nimero en pti kou. Nou nimero Mahé, i 428 99 99. Mon pou repete, 428 99 99. Sa Mahé sa, en? Sa Mahé. Si nou pou call Praslin, i 428 99 00. Praslin, nimero ti sanze, avan nimero Praslin ti en lot nimero, me nouvo nimero ki nou pe servi la avek sanzman ki nou fek fer avek telefonn, se 428 99 00. 00. Nimero La Digue, ankor parey. Nimero La Digue i 423 40 70. 423 40 70. Yes. Savedir si en dimoun i dan detres, en dife, zot kapab call lo sa bann nimero touzour. Si zot pa ganny akse avek 999. Wi. Prezan, si nou ti ganny three digit, once ki nou ganny en call, i ti pou antre dan nou main station. Once ki dimoun i dir ou ki bor i ete, nou ti kapab fasilman lev telefonn, pez en nimero, i divert nou, swa Praslin, swa La Digue, swa Anse Boileau, ki ti pou fer li bokou, bokou, bokou pli fasil e pli vit pour nou kapab respond anver nenport ki lensidan. Selman brefman, Msye Madeleine, ki mannyer ou pou tir laliny lo sa ki'n arive, sa lensidan Sanmdi ki'n arive, sa lensandi li menm? I difisil pour nou, byensir ki pa ti devret arive, petet pour ariv sa gravite ki'n arive, me nou sey nou mye posib pour nou kapab, parey mon dir, annan meeting e koze ki nou kapab amelyor bann sitiasyon ki annan e ki pa vin pli grav ki sa. Erezman, napa personn ki'n perdi lavi dan sa sitiasyon, me selman si kot i annan lavi, par egzanp, mon dir, letan dimoun i call fire brigade, lenformasyon ki donn nou, se sa ki nou reakte lo la. Alors, diriz nou kot nou sipoze arive e ki nou kapab ariv kot zot pli vit posib. Ke sa i a ede ki nou servi mwens letan, e letan dimoun i donn nou move lenformasyon, i divert nou lezot landrwa, i pran nou plis letan pour nou arive. Perdi letan osi. Yes. E zisteman, i annan en text ki'n tonbe, Msye Madeleine, i dir, "Bonzour Carole, dir sa msye, sapo a zot, zot pe fer en travay fantastik, dir li pas en mesaz ek sa bann zenes ki pe fer vites lo larout piblik, parey sa aksidan Sanmdi ki'n arive Providence." E zisteman, avan nou pou terminen, nou pou pran sa take home message, Msye Madeleine. E zisteman, e osi la mon konnen si ou'n ganny sans swiv en pti pe sa dife Lostrali ki pe pase. Ou konman sa zofisye tenny dife, konman en portparol lazans servis tenny dife, ki mannyer ou santi ou, ki mannyer ou pou dekrir sa ou? Sitiasyon Lostrali ti grav, e i pa ankor fini. E erezman nou annan lapli, e letan ou ti pe get sitiasyon, mwan, fransman, mon asize, mon dir, sa lensidan dife tou kour i pou swiv avek en move not menm ki dife pe al tenyen. E parey nou pou vwar, i annan landrwa ki lapli pe tonbe, i pe mont en kantite delo. Linondasyon. Linondasyon, i zis akoz tou lensidan ki arive, i annan en lefe advers ki petet nou pa pe realize. Nou sey pour nou kapab fer keksoz vin pli byen, me malerezman, i pa vini pli byen, i anmenn konsekans. So, i en keksoz ki nou, mon pou dir, tou keksoz ki nou fer, nou bezwen asize, mazinen, vwar ki nou aksyon, mazinen ki son reaksyon ki pou anmennen, e son reaksyon ki pou anmennen, ki konsekans ki pou swiv li. So, sa i en keksoz pour nou kapab asize, mazinen, e vwar, reflesir, e reflesir lo la. Akoz i annan bokou keksoz ki nou pe fer ki pou anmenn danze pour nou, ki olye, i vre pou ed nou, me selman i annan son risk danze ki vin avek. E pour nou terminen, Msye Madeleine, prezan mesaz, annou dir en take home message, parey sa dimoun ki'n text nou, i dir sirtou bann zenes ki pe fer vites, bann pti menn, parey nou dir, bann ki fer vites lo semen, akoz zot osi zot deal ek aksidan, zot deal ek koup pye dibwa, koup loto, e bann zafer zot deal apard ki al tenny dife li menm, take home message pour tou dimoun, pour sa lannen 2020 ki nou fek konmanse la. Mon dir mersi pour sa mesaz ki nou'n gannyen. Mersi bokou pour rekonnet avek ki nou pe fer e nou sey nou mye posib. Me sa ki reste, se ki mesaz toultan i ganny pase. Dernyen fwa, semenn pase, nou ti ganny en group manrmay ki ti vin vizite, e sa madanm dir, ki mesaz, dernyen keksoz ki Msye Madeleine i dir letan i fini son interview? Toultan mon repet menm keksoz, i dir mwan, prezan mon sey kas mon latet, mon osi. Ki mon dir? OK. Dan lakour, tou dimoun nou pran prekosyon, fer sir ki nou landrwa i safe, ki nou landrwa pa ganny detri avek en dife. Sa i parol ki mon toultan dir, me ankor wi, pour sa lannen, i pou menm parol menm. Nou met bokou lanfaz lo prekosyon. So, pran prekosyon, maksimonm prekosyon, i pou fer ki nou ede pour minimiz bann risk dife dan lakour e bann landrwa travay, bann risk lensidan arive, nou bezwen pran prekosyon, fer sir ki nou konnen ki nou pe fer, e si nou pa konnen, rod advice. Si nou konnen nou anvi fer keksoz lo kote elektrik, nou pa asire, rod advice elektrisyen. Si ou annan keksoz, en store kemikal ou pe fer, ou pa asire, i annan lanvironnman, seksyon lanvironnman ki annan bann chemist, i annan kot SBS ou kapab call, i annan kot fire service ki kapab donn serten advice. So, rod landrwa apropriye pour kapab ganny lenformasyon apropriye pour kapab fer sir ki ou landrwa li menm li i safe. E ou osi tou, ou lekor, ou santi ou an sekirite tan ou konnen ou landrwa i safe. E sirtou, bann, parey bann dimoun osi ki al travay en pti pe lo granmaten, bann ki pe al travay, sa zafer kit kawo on, kit isi, kit laba on, nou zis konmsi, konm parey nou dir, double check. Yes. Se sa ki, anyway, par egzanp, ou get bomaten, tou mon advice dimoun dres aswar. E nou pa konnen si ou annan kouran granmaten. Ou annan elektrisite pour dres ou lenz. So, dres ou lenz aswar, akoz ki arive, letan ou leve granmaten, i annan defwa ki ou pa ganny somey aswar, ou la, ou la, ou vire, ou vire, ou vire, ou vire. Ou pa ganny somey, ou leve, ou met en fim, ou gete. Me apre ou vwar ou pe mank lapel granmaten, pe lev tar, akoz ou'n al dormi tar. Letan ou pe degaze pour fer tou keksoz, se sa moman kot ou al bliy keksoz. E so nou toultan dir, reste veye, reste alert, vizilan, en fason ki ou landrwa i reste an sekirite kont sa danze dife li menm li. Esperon ki sa lannen nou pe priye, Msye Madeleine, ki zot ava ganny zot three digits, ki dimoun i a kapab sey telefonn zot, zot a kapab fer lasistans pli vit, ki pour zis lensidan ki'n arive Sanmdi pa repete. E zisteman, ou ki dan lakour, pa bliye nimero ki ou kapab call apard 999, lo Mahé i 4 28 99 99, e lo Praslin 4 28 99 00, e si ou lo La Digue, 4 23 40 70. Si letan ou pe call 999 pa pe ganny lasistans, gard sa trwa nimero touzour antet, ekri li, e kekfwa la keksoz a bouz en pti pe pli vit, Msye Madeleine. Yes. E petet, ki mon pou dir se ki fire brigade, en fire service dan en pei, en lotorite tenny dife, nou, pour le moman nou pa en lotorite, nou en lazans servis tenny dife, i enn ki ede dan protez lekonomi pei, ki ede pour protez pei kont nenport ki kalamite ki arive, e i en lavenn, i pa en lavenn dan ou lekor, li. I pa en gro lavenn. Pa zis en lavenn, me en gro lavenn. Me selman parler, nou vwar ki fire service pa pe ganny gete ase. Gete parey i sipoze. E se sa ki nou vwar ki nou reste an aryer, konpare avek lezot lazans ki nou annan ki bokou byen gete. Par egzanp, senp legzanp, se nou demann pour nou ganny plis staff, three digit, nou pa gannyen. E letan ou get lapolis, lapolis, eskiz mwan pour servi sa term, me selman, zot ganny de trwa three digits ki nou ti kapab, zot ti kapab ganny enn ladan. Ganny enn ladan. So, mon espere ki nou lavwa i ganny ekoute, i ganny vwar son nesesite, nou ganny vwar nou akoz ki i neseser pour annan en servis tenny dife dan en pei. E akoz ki bezwen ganny maintain a en nivo ase standar ki kapab fer desarz son responsabilite pli byen. Msye Madeleine, mersi, mersi pour fer letan la bomaten pour vini Lendi bomaten, menm si in pas en pti lensidan Sanmdi, me ou'n arive, mersi toudmenm. E mon pou swet ou, mon pa konnen si mon pou zwenn ou ankor pandan lannen, sa lannen 2020 ki la, me selman mon pou dir ou, pran kouraz. Mon pe swete, parey mon dir, nou priye ki zot a ganny zot three digits, ki keksoz a pli amelyore pour zot, pli efikas. Me selman, mon swet ou en bonn semenn la travay. Mon pa konnen ki pou pase pandan lannen 2020 ziska nou rezwenn ankor. So, anyway, mon a dir mersi bokou, me selman keksoz mon ti a kontan, en mesaz mon ti a kontan pase avek bann dimoun deor. Bokou fwa dimoun i zwenn mwan. Zot konman, zot oke, napa dife. Zot pa konnen. Mon pa konnen, letan zot dir mwan sa, se en remark mon fer, sak fwa dimoun i dir mwan zot oke, napa dife, de zour, en lannmen, de zour pli tar, mon ganny lensidan dife. Ganny lensidan dife. Ganny lensidan dife. En move soz konmsi. Konmsi, annou aret dir napa dife. Dir mersi Senyer napa dife. So, sa i a ede ki nou pa fer fas avek lensidan. Mon pe swete sa lannen annan plis amelyorasyon pour napa bokou ka dife. Me selman pa kapab anpes dife. Sak dimoun ki pran son responsabilite, i fer ki nou risk i diminyen. Sa i vedir ki fire brigade pa pou, nou pou la pa travay, me selman i annan lezot travay. Nou a plito focus lo administratif. Administratif e met nivo prekosyon, elev nivo prekosyon, nivo safety dan bann landrwa pli anler, mon kapab dir. Mersi, Msye Madeleine. Vwala, ou ki dan lakour, ki pe regard nou la bomaten, sa ti Msye Jones Madeleine, kot nou ti pe koz en pti pe bilan 2019, e osi zot menm zot, konman lazans servis tenny dife. Alors, pa bliye, avan ler, si ou pa ganny lasistans plito avek 999, i annan sa trwa nimero ki nou'n donn zot pour zot kapab esey gete si zot ganny akse avek Msye Madeleine e osi lazans servis tenny dife.